Seumur hidup kita, kita mencari bahagia. Namun ternyata, bahagia adalah permata-permata kecil yang sering luput oleh mata. Seringkali, dia ada persis di depan kita. Untuk mereka yang sudah merasakan lengkapnya hidup, bahagia itu hanya sedikit saja dari yang kita punya. Untuk mereka yang tidak leluasa, kebebasan untuk berdiri dengan kaki sendiri adalah bahagia. Untuk mereka yang bisa berpikir sederhana, bahagia itu selalu banyak dan selalu tersedia. Bahagia datang dari keberadaan teman, penghargaan sejawat, dan terutama dari rasa syukur untuk segala hal yang sering kita anggap batu biasa di pinggiran jalan. Hidup ini sudah bergelimang dengan mereka. Kita hanya perlu lebih sering pandangi dan hargai keberadaannya. Dan jangan lupa, menjadi bahagia itu bukan hanya hak semua orang untuk bisa mendapatkannya, tetapi juga kewajiban kita untuk setia memberikan. Bahagia selalu ada, dan itu selalu dimulai dari dalam diri kita. Ini B, ini A, ini H-nya, ini A, ini G, ini I, ini A. Bahagia.